דף י"ז עמוד ב', און מען האלט אינמיטן די שמועס פון צרורות. So מען רעדט דא אז צרורות איז, ס'איז, יא ערשט וואס איז צרורות? צרורות איז ווען א בהמה איז מזיק indirectly, מיט די כח, meaning ווען א בהמה טרעט אויף א כלי און ער צוברעכט עס, דאס צאלט א נזק שלם. אבער אויב ער טרעט אויף א שטיין און דער שטיין פליט און צוברעכט עפעס אנדערש, איז צאלט ער נישט 100% אויף יענץ, צאלט ער נאר 50%. און מען זאגט אז הלכה למשה מסיני. בעצם אפילו דאס איז א צרורות און א result פון רגל, וואס דאס מיינט א בהמה איז מזיק כדרכו וואס נארמאל אויף אזא אופן צאלט מען נזק שלם. אבער אויב ס'איז הלכה למשה מסיני אז אויב די בהמה האט נישט געטרויטן אויף די כלי אליין, נאר געטרויטן אויף עפעס אנדערש און יענץ האט צובראכן די כלי, איז דעמאלטס צאלט ער נאר חצי נזק אויף דעם. פיין. סומכוס דינגט זיך, סומכוס זאגט אז מען צאלט צרורות נזק שלם. זאגט די גמרא אמר רבא כל שבזב טמא בנזקין משלם נזק שלם כל שבזב טהור בנזקין משלם חצי נזק. די הלכה ביי א זב איז אז א זב, א זב איז א אב הטומאה, און anything וואס א זב touch ט ווערט טמא, anything וואס אפילו ער touch ט נישט אפילו ער ער שלעפט עפעס, יא ער טראגט א shovel, רעבעס אויף די shovel גייט אויך ווערן טמא. די הלכה איז אויב א זב זיצט אויף א וואגן, אדער א זב שלעפט א וואגן, און דער וואגן איז whatever דער וואגן איז איז whatever איז אין דער וואגן אדער whatever איז אונטער דער וואגן גייט ווערן טמא, ווייל די זב זיצט אויף דעם, right? די זב זיצט אויף עפעס, וואס איז אונטער דעם, וואס איז אונטער דעם איז ווערט טמא. אבער דאס, אבער אויב למשל א זב ווארפט עפעס, איז אזוי, ווען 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 ער שטופט עפעס מיט די הענט ווערט עס טמא, אויב ער רוקט דאס ווערט דאס טמא, יא? אויב ער רוקט דאס ווערט דאס טמא, אבער אויב ווארפט ער עפעס ארויף אויף דעם גייט דאס נישט טמא ווערן. Okay? So רבא זאגט די זעלבע זאך איז ביי נזקין, אז יעדע זאך וואס אויב א זב וואס א זב איז מטמא, דעמאלטס למשל ווייל ער זיצט אויף דעם אדער ווייל ער האט עס געשטופט מיט זיין גוף מיט זיין הענט איז דעמאלטס דאס איז דאס צאלט נזק שלם, אבער אויב ער האט געווארפט עפעס אויף דעם, יא ער האט געווארפן ער ווארפט דאס ארויף אויף דאס, איז דעמאלטס ווערט דאס נישט ווערט דאס נישט טמא, okay ווייל ער האט עס נישט גע touch ט. און נזיקין אזא case צאלט מען חצי נזק פאר דעם. פארוואס זאל ער צאלן בכלל? ס'איז נישט טמא געווארן. מען רעדט נישט פון טומאה. ער זאגט whatever ווערט טמא ווען א זב touch ט עס, אויב דו גייסט translate ן יענע case אין נזיקין, צאלט מען נזק שלם. meaning, ווען ווען איז ער עס מטמא? ווען ער זיצט אויף דעם, ווען ער שטופט עס מיט די הענט, דעמאלטס ווערט עס מטמא, און דעמאלטס ביי נזיקין הייסט א בהמה ווען ער טוט אזא זאך איז עס איז עס טמא. אבער ווען א זב ווארפט עפעס אויף עפעס אנדערש, ווערט יענץ נישט טמא, און אין די זעלבע case צאלט מען חצי נזק ווייל ס'איז צרורות. זאגט די גמרא בסדר, אין אנדערע ווערטער צרורות, ביסטו מיך דא געקומען זאגן. אמר רבא, ווי ווי ליינט מען דא? אמר רבא כל שבזב טמא בנזיקין משלם נזק שלם, כל שבזב טהור בנזיקין משלם חצי נזק, זאגט די גמרא ורבא צרורות אתא לאשמועינן, רבא קומט אונז דא זאגן די דין פון צרורות אז אויב איינער איז מזיק עפעס indirectly צאלט מען חצי נזק, בסדר ס'איז fancy וועג פון זאגן, וואס ווילסטו זאגן ווען דו געבסט מיך א rule? נארמאל ווען דו געבסט מיך א rule מיינסטו מיך צו זאגן עפעס מער ווי סתם די overall concept פון צרורות וואס אונז האבן געוואוסט ביז יעצט. אמר לו רבא עגלה מושכת בקרון קא משמע לן. רבא קומט אונז זאגן אז אויב איינער שלעפט אויב איינער שלעפט א וואגן וואס דעמאלטס די הלכה איז אז א זב וואס זיצט אויף א וואגן איז עפעס אז א זב וואס זיצט אויף א וואגן איז טמא, א זב וואס זיצט אויף א וואגן איז טמא, יא. יא. אבער איז אבער meaning אזוי, אויב א זב, אויב א זב זיצט אויף א וואגן און דער וואגן איז אריבער איז אזוי, דער דער זב איז אריבער געגאנגען אויף א וואגן אויף עפעס, איז whatever איז אונטער דעם וועגן דער זב זיצט אויף דעם, איז ווערט טמא. אבער אויב ס'איז ארויסגעקומען פון דעם, ס'איז ארויסגעפאלן פון דעם עפעס אנדערש, איז דעמאלטס אויף יענץ איז ער טהור, אויף יענץ יענץ איז ער טהור. יא. דאס איז אויך בעצם צרורות. נאר ס'איז צרורות. א רגע, ס'איז צרורות, so וואס איז די גרעסערע חידוש דא? כל שבזב טמא. האט די גמרא געזאגט קענסט מיך נישט זאגן סתם אז אז זאגסט מיך סתם א דין צרורות אז ווען א זב touch ט נישט עפעס directly ווערט עס טמא, איז עס טהור און די זעלבע זאך צרורות, נו דאס איז די דין פון צרורות אז ווען א מזיק ווען א בהמה רירט נישט אן די עצם זאך אז ס'איז טהור דאס ווייס איך שוין דאס איז צרורות. זאגט די גמרא ניין אז רבא קומט רעדן פון די case וואס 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 די וואס וואס איז okay ס' sound מיך ממש ווי צרורות איך בין נישט קלאר וואס איז דא אויפגעטון. וואס איז די ערשטע case? יעדע זאך וואס א זב איז טמא, meaning אזוי, די ערשטע case זאגט אזוי, א זב, יעדע מאל א זב touch ט עפעס בגופו, א זב רוקט עפעס, יא? איך מיין איך האב געזאגט די תירוץ ביי די קשיא, וועגן דעם בין איך confused. נו וואס וואס איז די, רבא הייבט אן אזוי, יעדע זאך וואס א זב איז מטמא, וועגן ער האט עס גערוקט, יא? יעדע זאך וואס א זב רוקט מיט די הענט איז טמא, יעדע זאך וואס א זב ווארפט איז טהור. איז אין אנדערע ווערטער יעדע זאך וואס א בהמה רוקט מיט די הענט, צוברעכט מיט די פיס, איז איז חייב נזק שלם, און יעדע זאך וואס נישט צאלט מען חצי נזק, זאגט די גמרא דאס איז צרורות, זאגט די גמרא ניין, איך וויל דיך געבן א case וואס איז נישט ממש די standard case פון פון צרורות, איך וויל דיר זאגן די case ווי א זב וואס זיצט אויף א וואגן, וואס דעמאלטס וואס דעמאלטס נישט פשט די זב טרעט עס אן, ס'איז א step ווייטער, ווייל אפילו א זב זיצט אויף א וואגן און אין אנדערע ווערטער וואס ער וויל זאגן איז, אה דאס איז די ווארט, אפילו א בהמה וואס שלעפט א וואגן, דאס איז די נקודה, א בהמה וואס שלעפט א וואגן, איז איז די בהמה טרעט נישט אן די זאך. פרעג דיך א שאלה, ווען א בהמה גייט דאס איז דאס איז די נקודה דא, ווען א בהמה ווען א בהמה שלעפט א וואגן, און די וואגן איז אריבער געגאנגען עפעס, איז דאס א נזק שלם אדער חצי נזק, דאס איז צרורות אדער נישט? ניין. אה, איז דאס קומט ער דא זאגן, דאס איז שוין יא א חידוש. ווייל, פארוואס? ווייל די בהמה האט נישט מזיק געווען, די די רייטוואגן האט מזיק געווען, די רעדל האט מזיק געווען. ס'איז נישט די same thing. וואס איז צרורות? וואס איז יעדע מאל צרורות? צרורות איז ווען די די שטיין. Exactly, דאס איז וואס די גמרא וויל דא אויסרעדן. אין די הוה אמינא רעדט מען פון classic צרורות. יא, וואס וויל ער זאגן? אז אויב איך האב עס געשטופט מיט די הענט, צאל איך נזק שלם. ווייל דארט, יא, דארט איז ביי א זב טמא, און דארט צאלט מען נזק שלם. אבער אויב איך האב עס געווארפן, בין איך צאל חצי נזק. ווייל ס'איז טהור ביי א זב צאל חצי נזק. גמרא, אין אנדערע ווערטער צרורות, האסט מיך גארנישט, האסט מיך גארנישט אויסגעלערנט. זאגט גמרא, פיין, ניין, ער לערנט דיך יא אויס עפעס. ער זאגט דיך אזוי, אבער אויב א פערד שלעפט א וואגן און די וואגן האט ארויפגעגאנגען אויף עפעס, וואס דעמאלט די פערד האט נישט מזיק געווען, די וואגן האט מזיק געווען, דאס איז כוחו, אבער היות ס'איז צוגעבינדן צו די פערד, אין אזא case לאמיר זאגן ווען די פערד איז ווען א זב וואלט עס טמא געווארן, ווייל וואלט די וואגן על כל פנים טמא געווארן, איז די זעלבע case איז דא, איז דאס זיך מתייחס צו די בהמה אליין און וועגן דעם איז עס מזיק, מה שאין כן אויב עס קומט ארויס שטיינער פון דעם איז דאס שוין צרורות. איז דאס איז די חידוש, די חידוש איז אז יא זייער גוט, beautiful. תניא וואס די רבי, בהמה מועדת לשמר בדרך הליכה כיצד? בהמה שנכנסה לחצר הניזק והזיקה בגופה דרך הליכה, ובשערה דרך הליכה, ובגוף שעליה ובשלב שליה וברום שבפיה ובזיק שבצווארה. וחמור במשאוי, ועגלה נמשכת בקרן משלם נזק שלם. די ברייתא איז פשוט, איך האב נישט איבערגעטייטשט ווייל מ'האט געזען אלע די זאכן נעכטן, ס'איז א בהמה איז א מועד ביי רגל, וואס איז רגל? רגל איז ווען א בהמה איז מזיק מיט דעם וואס ער גייט, מיט דעם וואס ער טוט, וואס ער טוט נארמאלע זאכן, די האר האט זיך פארהאנקערט אין עפעס, די בעל האט זיך פארהאנקערט עפעס, די משא וואס ער טראגט אויף זיך איז פארהאנקערט אין עפעס, די אלע זאכן צאלט נזק שלם, איינע פון די זאכן איז, א פערד וואס שלעפט א וואגן, און דער וואגן האט מזיק געווען, איז דאס איז נישט, דאס איז נישט צרורות, דאס הייסט אז די פערד אליין האט מזיק געווען, דאס איז רגל, דאס צאלט נזק שלם. און דאס איז אזוי ווי רבא, זייער beautiful. פיין. תנו רבנן, תרנגולים שהיו מחטטין בחבל דלי ונפסק החבל ונשברה הדלי. תרנגולים האבן געפעקט אויף א דלי, אויף א חבל, אויף א שטריק. יא, דא איז דא א שטריק וואס איז צוגעבינדן צו א דלי, צו א כלי. יא. יא, ס'איז דא דא א כלי וואס לאמיר זאגן געמאכט פון חרס. סאו די כלי איז צוגעבינדן מיט א שטריק, און ס'זיצט אויף די באר whatever. ס'זיצט, ס'זיצט דא, דא איז דא א שטריק וואס האלט א כלי. און יעצט, לאמיר מאכן פארקערט, יא, פון אויבן. סאו יא, ס'איז דא א שטריק וואס הענגט אראפ, און פון די שטריק איז דא א, הענגט א כלי, און chicken זיצן אויבן און זיי פעקן אויף די שטריק. און וואס גייט געשען eventually? איז אויס און די כלי פאלט. נו, דאס איז צרורות אדער נישט? א גוטע שאלה. ווייל מ'קען עס אנקוקן ווי צרורות, ווייל זיי האבן נישט אנגערירט די כלי, זיי האבן געפארעט מיט די שטריק. ס'איז שיין, די שטריק איז צוגעבינדן צו די כלי. און ממילא בעצם איז א extension פון דעם, ס'איז נישט צרורות. צרורות איז אייביג אז איך אז איך האב געטון A, A האט גע cause ט B. דא איז נישט בעצם דו האסט געטון A וואס האט גע cause ט B, דו האסט געטון A און דאס איז א result פון A, ס'איז נישט נאך א זאך, יא? דאס איז בעצם, יא? ס'איז קלאר די די? פיין. איז לאמיר זען. תנא תרנגולים שהיו מחטטין בחבל דלי ונפסק החבל ונשבר הדלי. זיי האבן געטשאט די דלי, די חבל דלי, די חבל וואס איז צוגעבינדן צו די דלי, ונפסק החבל, די שטריק האט זיך צוריסן, ונשבר הדלי, און די כלי האט זיך צובראכן. משלמין נזק שלם. די הלכה איז מ'צאלט נזק שלם, ס'איז נישט צרורות. ס'איז געהעריג, לאמיר זאגן שן, כ'ווייס נישט וואס ס'איז. ס'איז funny. יש לעיין וואס ס'איז, צו ס'איז רגל, צו ס'איז שן. okay. בעי רבא. דרסה, איז מיר גיימיר באלד צוריק קומען צו די ברייתא. בעי רבא, דרסה על כלי ולא שברתו, ונתגלגל למקום אחר ונשבר מאי. די בהמה, any בהמה, א בהמה האט געסטעפט אויף א כלי, יעצט וואס אויב די כלי צוברעכט, די כלי צוברעכט זיך צאלט ער נזק שלם. דאס איז א רעגל. וואס איז אויב די בהמה צוברעכט זיך און א שטיקל פון דעם פאלט ארויף אויף א צווייטע כלי, האבן מיר נעכטן געשמועסט די ערשטע כלי צאלט מען נזק שלם, די צווייטע כלי צאלט מען חצי נזק. פיין, ס'איז צוויי cases, יעצט האב איך א דריטע case. די בהמה האט געסטעפט אויף א כלי, עס האט זיך נישט צובראכן. די כלי האט זיך אנגעהויבן דרייען, בום, ס'איז אריינגעפאלן אין די וואנט, ס'האט זיך צובראכן. איז דעמאלטס, איז דעמאלטס, איז פשט אז די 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 כלי האט זיך נישט צובראכן אלס פון דעם וואס איך האב געסטעפט אויף דעם, דאס דאס וואס איך האב געסטעפט האט עס אנגעהויבן, אבער איך קען עס אנקוקן, און רבא ווייסט נישט. רבא זאגט איז דאס צרורות ווייל דאס האט זיך צובראכן פון די וואנט, ס'האט זיך נישט צובראכן פון מיך. ס'האט זיך צובראכן פון די וואנט. נו, עס קען זיין אז דאס איז צרורות. איז יעדע, דארף איך אנקוקן אייביג ווען א בהמה סטעפט אויף א כלי אז כדי מחייב צו כדי צו זאגן אז ס'איז א רגל דארף עס זיך צוברעכן אונטער די בהמה'ס פיס, וואס דעמאלטס זאג איך okay די בהמה האט אנגעטרויטן די כלי און ס'האט זיך צובראכן, יעדע מאל וואס נישט איז עס שוין כוחו, איז עס נישט ס'האט זיך צובראכן פון די זאך אליינס, ס'האט זיך צובראכן אלס א second effect. די שאלה איז אייביג ווען ס'איז דא צוויי effects איז די צווייטע עפעקט צרורות און ממילא זאל מען נאר צאלן חצי נזק. ניין דו ביסט נישט? מ'האט נעכטן געשמועסט אז ווען א בהמה טרעט אויף א כלי צאלט מען נזק שלם. ווען ווען ס'איז נישט ווען ס'איז indirect, דאס איז די נקודה, די ווארט, אה, דאס איז די ווארט, indirect. צרורות איז indirect היזק. די בהמה האט נישט געטרויטן אויף די כלי, די בהמה האט געטרויטן אויף א שטיין, די שטיין איז געפלויגן אויף די כלי, דאס איז א indirect היזק, דאס צאלט מען האלב. די שאלה איז וואס איז ווען די בהמה האט יא געטרויטן אויף די כלי, אבער די כלי האט זיך נישט צובראכן, די כלי איז געגאנגען אריינגעזעצט אין די וואנט. איז דעמאלטס בעצם א indirect היזק, ווייל ס' די וואנט האט זיך צובראכן, די כלי, די בהמה האט זיך נישט צובראכן. דאס איז רבא'ס שאלה. מצד שני, די בהמה האט געטרויטן אויף די כלי, די כלי איז אנגעקומען צו די וואנט ווייל כ'האב עס געשטופט דארט. נו, דאס איז דאס איז בעי רבא. בעי רבא, דרס על כלי ולא שברתו, ס'האט זיך נישט צובראכן. ונתגלגל למקום אחר, ס'האט זיך געראולט צו א אנדערע פלאץ, ונשבר, ס'האט זיך דארט צובראכן, מאי בתר מעיקרא אזלינן, ווען ס'האט זיך אנגעטרויטן וגופיה און דא ממילא זאג איך אז די בהמה האט אנגעטרויטן די כלי און ס'איז נזק שלם ווייל ס'איז רגל, או דלמא בתר תבר מנא אזלינן, איך קוק אן אין די point ווען ס'צוברעכט זיך, און דעמאלטס האט זיך צובראכן דורך די וואנט, און ממילא בין איך פטור. וצרורות נינהו, נישט פטור, איז חצי נזק. גמרא תפשוט ליה מדרבה, די גמרא קענסט פשוט אויף רבה. דאמר רבה זרק כלי מראש הגג, איינער האט אראפגעווארפן א כלי פון די דאך. ובא אחר ושברו במקל, און איינער איינער האט אראפגעווארפן פון די צענטע שטאק. און איך קוק ארויף, און איך זע ס'קומט צו פאלן עפעס א dish, און איך בין אין די mood צו פרעקטיסן מיין baseball skills, און איך נעם ארויס א broom, און איך געב עס א זעץ, און ס'צוברעכט זיך. איז דעמאלטס בין איך חייב אדער פטור? פטור. פארוואס? איך האב יא, איך האב עס יא געטון. ס'איז געווען א גאנצע vase. איך האב עס געוואקט און יעצט האט זיך עס צובראכן. so בעצם דאס זאגט ער. זאגט אז אז די second וואס יענער האט עס אראפגעווארפן פון די דאך, איז דאס א צובראכענע כלי. ס'איז גארנישט. יעצט האסטו סך הכל צובראכן א second פאר דעם, האסט גארנישט געטון, ביסטו פטור אינגאנצן. איז ממילא זאגסטו, זאגט די גמרא, אויב וועסטו אנקוקן עס parallel, שטעל צו די case צו יענע case, די second ווי די בהמה האט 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 געשטויסן די זאך, איז דעמאלטס בעצם די בהמה וואס דא, די די כלי I'm sorry וואס דא אז ס'גייט זיך צוברעכן. נו, יעצט ווי אזוי צוברעכט זיך בין איך שוין נישט נייגעריג. איז אויב ס'צוברעכט זיך א second שפעטער מיט דעם מיט די כח פון די ערשטע טרעט, אדער מיט דעם וואס האט עס אריינגעזעצט אין די וואנט. אבער בעצם די וואנט האט עס נישט צובראכן. מיט דעם וואס די בהמה, אזוי ווי די וואס גמרא, זאגט די גמרא, תפשוט מיניה מדרבה, דאמר רבה זרק כלי מראש הגג, ובא אחר ושברו במקל, איינער האט עפעס אראפגעווארפן פון די דאך, און ס'איז געקומען א צווייטן און צובראכן מיט א שטעקן, פטור, פארוואס דאמרינן ליה מנא תבירה תבע, ער האט צובראכן א צובראכענע כלי. און ממילא די זעלבע case דא, די וואנט האט, דאס אז די וואנט האט דא ארויסגעהאלפן, דאס איז דאס איז דאס איז נארישקייטן, ווייל די די כלי, די רגע די בהמה האט ארויפגעטרעטן אויף דעם, איך קוק אן די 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 פיס פון די בהמה ווי דאס וואס האט עס צובראכן, און אלעס וואס האט ארויסגעהאלפן נאכדעם איז נישט נוגע. okay, איז. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, לרבה פשיטא ליה לרבה בעי ליה. זאגסט מיר אז מ'קען פושט זיין פון רבה, רבא איז מסתפק גופא אין די דין פון רבה. okay. זאגט די גמרא אזוי, תא שמע הידוס אינו מועד ויש אומרים הרי זה מועד. הידוס מיינט ווען א בהמה jump ט אויף עפעס, און ער איז מזיק מיט דעם וואס ער jump ט. א בהמה jump ט אויף, האט מען נעכטן געזען, א בהמה jump ט אויף א טייג, ער jump ט אויף זאכן, און מיט דעם וואס ער jump ט אויף דעם, איז האט ער מטנף געווען, האט ער מזיק געווען, האט ער שמוציג געמאכט. איז איז א מחלוקת אויב הידוס איז א מועד, דהיינו ער צאלט נזק שלם, אדער נישט. וואס איז די שאלה? איז אזוי, ס'קען נישט זיין אז מ'רעדט פון הידוס, ווייל הידוס איז standard רגל. so ס'קען נישט זיין מ'רעדט פון הידוס. זאגט די גמרא, אה, מ'רעדט פון הידוס, און ער האט גע jump ט, און מיט דעם וואס ער האט גע jump ט, האט ער, האט ער גע cause ט עפעס זאל זיך רוקן, און נאכדעם האט זיך עס צובראכן. אזוי פארשטייט די גמרא. תא שמע, הידוס אינו מועד ויש אומרים הרי זה מועד. זאגט די גמרא, הידוס סלקא דעתך, ס'קען דאך נישט זיין מ'רעדט פון הידוס. ווייל הידוס איז דאך standard רגל, הידוס מיינט ער האט גע jump ט. אויב ער האט גע jump ט אויף עפעס און ער האט שמוציג געמאכט ווען ער האט גע jump ט איז זיכער צאלט ער נזק שלם. איז וואס מיינט הידוס? זאגט די גמרא, הידוס, אלא לאו הידוס והתיז. ער האט גע jump ט און מיט דעם וואס ער האט גע jump ט האט ער גערוקט א כלי און די כלי האט זיך צובראכן אין די וואנט, איז דאס די שאלה? איז וויל די גמרא זאגן אז די צוויי ברייתות, איינס וואס זאגט אז מען צאלט נזק שלם און איינס וואס זאגט מען צאלט חצי נזק, דאס איז די שאלה. די שאלה איז צו מען קוקט עס אן ווי צרורות און דעמאלטס צאלט ער חצי נזק, אדער מען קוקט עס אן ווי ער איז מזיק מגופו, אזוי ווי רבה וואלט עס אנגעקוקט און דעמאלטס צאלט ער נזק שלם. זאגט גמרא אלא לאו הידוס והתיז בהא קמיפלגי, בתר בתר מעיקרא אזלינן, מען קוקט עס אן ווי פון די ערשטע point, ממילא מען קוקט עס אן אז די די chicken האט געשטופט די כלי, און ממילא היות ער האט געשטופט די כלי קוק איך אן ווי אויף יענע point מגופו און מען צאלט נזק שלם, אדער בתר בתר תבר מנא אזלינן, און מען קוקט אן ווי די point ווי עס האט זיך צובראכן דורך עפעס אנדערש, און ממילא איז עס צרורות, זאגט גמרא לא. בהתיז צרורות ובפלוגתא דסומכוס ורבנן קמיפלגי, מען רעדט אז מען רעדט, מען רעדט נישט דאס, מען רעדט אז ער האט גע jump ט און ער האט געשטויסן א שטיין און דער שטיין האט צובראכן, נישט אז ער האט גע touch ט די כלי און ער אליין האט גערוקט די כלי און עס האט זיך צובראכן, וועגן דעמאלטס צאלט מען זיכער נזק שלם, עס איז נישט קיין צרורות, אבער די מחלוקת דא איז די צוויי דעות רעדט מען נישט פון די case, מען רעדט פון א אנדערע case, מען רעדט פון standard צרורות, די בהמה האט געשטויסן, די chicken האט געטאנצן, איין שטיין האט זיך ארויפגעפאלן אויף א כלי, נו, מחלוקת רבנן און סומכוס אויב צרורות צאלט חצי נזק אדער צרורות צאלט נזק שלם. תא שמע, ממילא זענען מיר נאך אלץ stuck אין רבא איז איבעיא, אויב בתר מעיקרא אזלינן, וואס דעמאלטס וועט ער צאלן נזק שלם, אדער בתר תבר מנא אזלינן וואס דעמאלטס וועט ער צאלן חצי נזק צרורות. תא שמע תרנגולין שהיו חדתין בחבל דלי, דאס איז די ברייתא וואס מען האט פריער געזען. ונפסק החבל ונשברה הדלי משלמין נזק שלם. אה, זעסטו דארט שמע מינה בתר מעיקרא אזלינן. וואס זעט מען דארט? וואס איז די מעשה? אונזער שאלה דא איז אז ווען א בהמה ווען א בהמה איז מזיק כדרכו, רגל, אבער די היזק געשעט נישט גלייך, ס'איז דא א delayed היזק, איז און נאכדעם איז די שאלה איז די delayed היזק גיי איך attribute ן צו whatever האט בסוף גורם געווען די היזק, אדער גיי איך עס attribute ן צו די ערשטע point ווי די היזק האט זיך אנגעהויבן. דאס איז די אונזער שאלה. וואס איז דא די case? די case איז דא בעצם א delayed היזק. די chicken peck ט אויף א שטריק. די ער רירט נישט אן די די כלי. ער peck ט אויף די שטריק. די שטריק איז connected צו די כלי. יעצט אויב וועל איך עס אנקוקן, יעצט אבער דא איז נישט כאילו ער ווארפט עפעס און ס'איז דא כוחו. דא איז ער busy מיט די שטריק וואס איז connected צו די כלי. און ממילא איז אזוי, אויב קוק איך עס אן ווי די ערשטע point פון קאנטעקט, די קאנטעקט דא, אויב ס'איז אויב ער רירט אן די שטריק און צוברעכט זיך גלייך, לכאורה וואלט יעדער געהאלטן אז ניין בעצם דאס איז די שאלה, איז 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 ער איז די שאלה איז אויב איך קוק עס אן אין די מאמענט אוו contact, על איך זאגן אז ס'איז מגופו און ער צאלט נזק שלם, אבער אויב קוק איך אלעס אן ווי אלס א step אוועק, על איך אנקוקן דא אויך ווי צרורות. איז דא זאגט שמע מינה בתר מעיקרא אזלינן, זאגט די גמרא ניין, תרגמה החבל. מען רעדט בכלל נישט פון די דלי. אויף די דלי איז טאר מען טאקע חצי נזק ווייל ס'איז צרורות. ווייל אונז קוקט מען בתר תבר מנא אזלינן. נאר ווען צאלט מען נזק שלם? מען צאלט נזק שלם אויף די שטריק. מען רעדט נישט פון די דלי דא, מען רעדט פון די שטריק. אויף די חבל, ווייל די חבל טשאט ער בפועל. און ממילא די חבל צאלט מען נזק שלם. זאגט די גמרא, חבל צאלט מען נישט נזק שלם, ווייל פארוואס זאל מען צאלן נזק שלם אויף א חבל? ס'איז משונה, ס'איז קרן, ס'איז נישט, ס'איז נישט שן, שן איז דאך נאר צאלט נאר וואס איז ראוי, א שטריק, א chicken איז נישט געמאכט צו עסן שטריק, זאגט די גמרא פיין, ס'איז דא טייג אויף די שטריק, און וועגן דעם איז עס שן. איז די גמרא געהאקט אין קאפ. למעשה, וואס דער דעמאלטס וואס דארפסטו מיך פארציילן די מעשה אז ס'איז געווען דא צוגעבינדן צו דעם א דלי? זאג מיך אז ס'איז דא א שטריק וואס האט אויף דעם טייג צאלט מען נזק שלם. וואס דארפסטו מיך זאגן אז נישט ביי א דלי? איז ווייל מ'רעדט יא פון די דלי. נו, איז לאמיר זען anyway. זאג מיר תרגמה א חבל, זאג מיר א חבל משני, זאג מיר דמעות בלישה אז ס'האט אויף דעם טייג. זאג מיר אבער נישט בדלי קטנה. אלא סומכוס היא. דאמר צרורות נזק שלם משלם. זאג מיר פיין, דו ווייסט וואס? ס'איז טאקע צרורות. meaning איך האלט ווייטער ס'איז צרורות. וואס איז אונזער שאלה? די שאלה איז צו איך קוק עס אן בתר מעיקרא אזלינן, וואס דעמאלטס איז בכלל נישט צרורות, האט גארנישט צו טון מיט צרורות. איך קוק עס אן at the first point, און ממילא איז דער אין אזא case צאלט מען נזק שלם, אדער קוק איך עס אן ווי כוחו און דעמאלטס צאל איך חצי נזק. זאג מיר ניין, ס'איז זיכער כוחו. איי אויב ס'איז כוחו פארוואס צאלט מען נזק שלם? ס'גייט לויט סומכוס. זאגט די גמרא אי סומכוס, אימא סיפא, ניתז ממנו שבר ונפל על כלי אחר ושברו, על הראשון משלם נזק שלם ועל האחרון משלם חצי נזק. ס'טויג נישט די גאנצע מעשה דא. ווייל וואס שטייט דא? וואס איז די end פון די sentence? די מעשה איז, א בהמה האט געפעקט אויף א שטריק, ס'איז אראפגעפאלן די שטריק, די כלי האט זיך צובראכן, צאלט מען חצי, צאלט מען נזק שלם. אבער אויב א שטיקל פון די כלי וואס איז זיך יעצט צובראכן איז געפאלן אויף א צווייטע כלי, צאלט מען אויף יענע כלי חצי נזק. זאג מיר קענסט נישט איינזעצן ווי סומכוס, ווייל אויב ווייל סומכוס האלט אז צרורות צאלט נזק שלם, איז אלעס צאלט נזק שלם, פארוואס צאלט די ערשטע כלי נזק שלם און צווייטע צאלט חצי נזק? בשלמא אויב דו וועסט לערנען אזוי ווי איך וויל דו זאלסט לערנען וואס דו פרובירסט זיך ארויסצודרייען די גאנצע צייט, איך וויל דו זאלסט לערנען אז מיין איך וויל פושט זיין דא רבא'ס ספק אז יעדע מאל איין א בהמה טוט עפעס דורך א צווייטע וואס איז א result פון די ערשטע זאך, ס'איז נישט אינגאנצן א צווייטע כח, ס'איז פשט אז זאג איך בתר מעיקרא אזלינן און צאלן נזק שלם שטימט beautifully. רבא וויל זאגן אז בתר מעיקרא, רבא האט א ספק, אבער עכט וויל די גמרא פושט זיין אז יעדע מאל א בהמה טרעט אויף א כלי, די כלי ראלט ערגעץ אנדערש, צאלט מען נזק שלם, ס'איז נישט חצי נזק. ווייל ס'איז נישט כוחו, ס'איז כגופו, איך קוק אויף בתר מעיקרא אזלינן. און אין די case ביי די case ביי די דלי וואלט איך אויך געצאלט נזק שלם אויף די ערשטע כלי, ווייל ער האט ער האט טאקע disconnected, ווען ער disconnect די שטריק קוק איך דארט אן די היזק, און ממילא צאלט ער נזק שלם, און וועגן דעם אויב פון די כלי גייט אויף א צווייטע פלאץ צאל איך חצי נזק אויף יענע ווייל ס'איז צרורות, אלעס גייט אן די רבנן, און ס'איז beautiful, אבער די גמרא וויל נישט פושט זיין די בעיא, וועגן דעם האט די גמרא איינגעזעצט די סיבה פארוואס איך צאל נזק שלם אויף די דלי, איז אפילו ס'איז צרורות, איך קוק נישט אן אז ס'איז בתר מעיקרא אזלינן, איך קוק עס אן בתר טבא מרא אזלינן, און וועגן דעם צאלט מען די חצי נזק, די גמרא שטימט נישט, אויב אזוי פארוואס צאלט די צווייטע כלי, פארוואס צאלט ער חצי נזק, אויב דו זאגסט אז ס'גייט לויט סומכוס, און די סיבה פארוואס די ערשטע כלי צאלט נזק שלם, איז ווייל ס'איז לויט סומכוס אבער ס'איז נאך אלץ צרורות, איז די צווייטע כלי וואלט אויך געדארפט צאלן נזק שלם. זאגט די גמרא אז אין הכי נמי, סומכוס האלט אז ביי צרורות, אז צרורות איז נאר אויף די ערשטע כלי, נישט אויף די צווייטע כלי. meaning, ווען, וואס איז א classic case אין צרורות? classic case אין צרורות איז אז א בהמה טרעט אויף א שטיין, די שטיין האט צובראכן א כלי. איז דעמאלטס דא א מחלוקת, חכמים און סומכוס, אויב מען צאלט אויף יענע כלי, נזק שלם אדער חצי נזק. ר' מאיר האט indirectly מזהיר געווען צו מען צאלט נזק שלם אדער צרורות. וואס איז אויב די יענע כלי האט ווייטער איז ארויס איז האט exploded און עס האט מזיק געווען א צווייטע כלי. איז זאגט די גמרא איז דא א שאלה אויב סומכוס וועט דארט זאגן חצי נזק אדער נזק שלם. meaning דאס איז כח כוחו. וואס? יא. איז די אויף די צווייטע איז איז קען זיין דארט וועט סומכוס מודה זיין, און וועגן דעם מיט די ברייתא איז ער גיין מיט דעם. איז לאמיר זעהן. זאג מיר אי סומכוס אימא סיפא ניתז ממנו שבר ונפל על כלי אחר ושברה על הראשון משלם נזק שלם ועל האחרון משלם חצי נזק. אי סומכוס מי אית ליה חצי נזק, סומכוס האלט אז צרורות צאלט נזק שלם. וכי תימא שרי ליה לסומכוס בין נזק כוחו לכח כוחו. אה, זאגסט, גייסטו דא איינזעצן די ברייתא ווי סומכוס. עסטו זאגן אז, עסטו מוזן זאגן אז סומכוס האלט איז דא א חילוק צווישן די ערשטע עפעקט און די צווייטע. נו, ס'איז א גרויסע שאלה וואס רב אשי האט געהאט. איז אויב אזוי קענסטו דא פושט זיין. אויב דו זעצט איין די ברייתא, basically ביסט דא אביסל trapped. ווייל ממה נפשך גייסטו דארפן דא ארויסקומען אין די ברייתא מיט א הכרעה אויף א איבעיא. אדער וועסטו ארויסקומען מיט א הכרעה אויף רבא'ס איבעיא, אדער וועסטו דארפן ארויסקומען פון דא מיט א הכרעה אויף רב אשי'ס איבעיא. רבא'ס איבעיא איז געווען אויב עפעס וואס איז מזיק. מגופו, ס'איז נישט מזיק מכוחו, ס'איז נישט א שטיין האט עס מזיק געווען, די עצם כלי האט די בהמה אנגערירט, נאר ער האט נישט מזיק געווען, די היזק איז נישט גלייך געשען, די היזק איז געשען דורך א צווייטע זאך. דאס איז ווי רבא'ס איבעיא, צו איך קוק עס אן מגופו צו איך קוק עס אן ווי צרורות, און רב אשי'ס איבעיא איז לויט סומכוס וואס האלט אייביג אז צרורות צאלט נזק שלם, איז דאס נאר די ערשטע זאך אדער דאס אויך די צווייטע זאך? וואס איז אויב ס'איז דא צען צרורות אין איינס נאכן צווייטן? א דאמינאו עפעקט. איז איז אויף די נאר אויף די צווייטע זאך האלט סומכוס אז מ'צאלט נזק שלם אדער אויך אויף די דריטע זאך? דאס איז די שאלה. איז די גמרא פון די ברייתא גייסטו מוזן פושט זיין איינע פון זיי. ווייל אויב דו וועסט זאגן עס גייט לויט די רבנן, און וועגן דעם אויף די ערשטע כלי צאלט און וועגן דעם אויף די צווייטע כלי צאלט מען חצי נזק, און די סיבה פארוואס אויף די ערשטע כלי צאלט מען נזק שלם איז ווייל די ערשטע כלי איז גופו, האסטו פושט געווען רבא'ס איבעיא. אויב וועסטו זיך איינזעצן ווי סומכוס און די סיבה פארוואס די צווייטע כלי צאלט חצי נזק איז ווייל ס'איז כח כוחו, האסטו פושט געווען רב אשי'ס איבעיא. נו, איז וועלכע ווילסטו פושט זיין דא? זאגט די גמרא, ווי זעען מיר דא, ואלא הא דבעי רב אשי כח כוחו לסומכוס ככוחו דמי או לאו ככוחו דמי תפשוט ליה דלאו ככוחו דמי. זאגט די גמרא, אלא לאו טאקע רבנן היא ושמע מינה בתר מעיקרא אזלינן. אה, געוואלדיג! זאגט די גמרא אין הכי נמי, אנשטאטס איינזעצן ווי רב אשי וואס איז נישט מסתם מיניג, אנשטאטס איינזעצן ווי סומכוס וואס איז סתם נישט געשמאק איינצוזעצן א ברייתא ווי סומכוס, ווייל אונז פסק'נען ווי די רבנן, איז קען מען שוין מכריע זיין ווי רבא, און רבא וועט שטימען מיט רבה פריער אויכעט, ס'וועט זיין beautiful אז איך זאג אז יעדע מאל א בהמה טוט עפעס, אפילו ס'איז נישט מזיק יעצט די מינוט, אבער היות די בהמה איז געקומען אין direct contact מיט די זאך וואס האט מזיק געווען, זאג איך אז ס'איז נזק שלם, ס'איז נישט קיין צרורות, ס'איז בתר מעיקרא אזלינן. און וועגן דעם ווען די chicken האט געפעקט אויף די שטריק איז עס אראפגעפאלן, צאל איך אויף די דלי נזק שלם, אבער whatever איז געשען נאכדעם צאל איך חצי נזק ווייל ס'איז צרורות. און איך האב טאקע נישט קיין שום opinion אויף כח כוחו לויט סומכוס אדער נישט, כ'האב פון דא נישט קיין שום הכרעה. ביבא בר אביי זאגט דקאזיל מיניה מיניה. ביבא בר אביי זאגט אז ס'איז נישט קיין ראיה פון די פון די chicken situation, ווייל ער זאגט אז מ'רעדט דא אז די דלי האט זיך נישט צובראכן ווען ס'איז אראפגעפאלן, נאך ס'איז אראפגעפאלן האט די chicken עס ווייטער געשטופט מיט די מויל און נאכדעם האט זיך עס צובראכן, ממילא וועגן דעם צאלט מען נזק שלם. יא? יא. פיין. זאגט די גמרא ווייטער נאך א איבעיא, און מיט די איבעיא גייט מען זיין busy ביז מען ענדיגט היינט, oh wow, okay מען דארף זיך צוהאלטן. בעא מיניה רבא, חצי נזק צרורות מגופו משלם או מעליה משלם. okay, וואס איז געענדיגט מיט די ערשטע איבעיא וואס אונז האבן געהאט ביז יעצט, יעצט רבא האט נאך א איבעיא וועגן צרורות, און דאס איז אז צרורות, לאמיר רעדן נאכאמאל, לאמיר ארויסזומען א מינוט, קוקסט אויף אלע מזיקים אין די תורה, וואס זענען אלע מזיקים? האסט האסט קרן, שן, רגל, אדם, אש, בור, okay? לאמיר נעמען יענע הזיקים, יא? די אלע מזיקים צאלן נזק שלם, חוץ פון צוויי, קרן, קרן איז א תם צאלט חצי נזק די ערשטע דריי מאל, און ער צאלט חצי נזק מגופו, דאס האט מען שוין מאריך געווען וועגן דעם, דאס האט מען נעכטן געזען אין די משנה, אז אין די משנה פון די לעצטע משנה אין ארבעה אבות, אז א תם צאלט חצי נזק, אבער נאר מגופו. אויב די חצי נזק איז הונדערט און די אקס איז נאר ווערט seventy five, צאלט ער seventy five. Okay? דאס איז קרן. דאס איז ווען ער שטויסט די פיס מיט די הערנער. זייער גוט. די איינציגסטע אנדערע מזיק וואס צאלט חצי נזק איז צרורות. יעצט אלע אנדערע מזיקים צאלן נזק שלם און עליה. זיי צאלן נזק שלם אפילו מער ווי די מזיק איז ווערט אפילו פון אנדערע פלעצער. יעצט אונזער שאלה דא איז, דא איז אזוי, יעדע מאל נזק שלם צאלט מען עליה, יעדע מאל חצי נזק צאלט מען גופו, דא איז דא צרורות וואס איז חצי נזק, מצד שני די צרורות איז נישט קיין מזיק, איז נישט קרן, איז איז א מזיק נארמאל ווי רגל, ס'איז הלכה למשה מסיני, ס'איז נישט ס'איז נישט דא קיין סברה פארוואס ער צאלט חצי נזק, בעצם וואלט ער געדארפט צאלן נזק שלם, ער איז א נארמאלע רגל, אבער סוף כל סוף איז דא הלכה למשה מסיני צאלט חצי נזק. יעצט יעצט וואס צאלט ער? צאלט ער מגופו אדער צאלט ער מן העליה? בעי רבא, חצי נזק צרורות מגופו משלם או מעליה משלם, וואס איז די וואס איז די שאלה? מגופו משלם דלא אשכחן חצי נזק דמשלם עליה, עס איז נישט דא קיין איין אנדערע חצי נזק וואס צאלט מן העליה, ווייל די איינציגסטע אנדערע חצי נזק איז תם קרן וואס צאלט חצי נזק. ממילא זאל דא אויך צאלן מגופו, או דילמא מעליה משלם, דלא אשכחן כאורחיה דמשלם מגופו, און אדער זאל ער צאלן נזק שלם, ער זאל ער צאלן I'm sorry מן העליה, ווייל למעשה ער איז מזיק כאורחיה, און נישט מזיק funny, קרן איז איינער וואס טוט עפעס out of the order, ער איז מזיק. כוונתו להזיק, ער טוט עפעס funny, ער עסט א ער עסט ער עסט קליידער. אבער דא א בהמה וואקט נארמאל, ער איז מזיק נארמאל. נישט דא קיין איינער וואס איז מזיק נארמאל וואס צאלט וואס צאלט נאר מגופו. און ממילא זאל איך דא קוקן אויף די payment אדער זאל איך קוקן אויף די מזיק? דאס איז די שאלה דא. זאל איך קוקן אויף למעשה איך צאל, איז די צאלן זאל איך אנקוקן ווי מען צאלט חצי נזק און חצי נזק צאלט מען נאר מגופו, אדער זאל איך אנקוקן די מזיק, נארמאל ווען די בהמה איז מזיק מיט די פיס נארמאל ווי ער גייט צאלט ער מן העליה ממילא זאל איך צאלן דא מן העליה אויך. תא שמע די ברייתא וואס מען האט פריער געברענגט הזיק אינו מועד ויש אומרים הרי זה מועד. הידוס ווען א chicken jump ט אויף עפעס איז דא א מחלוקת אין צוויי ברייתות צו ער איז א מועד אדער נישט קיין מועד. איז אוודאי הידוס קען מען נישט רעדן, הידוס על כדעתו, הידוס איז זיכער א מועד, ס'איז זיכער רגל, הידוס איז רגל, איז אויב הידוס איז רגל פון א chicken, איז אויב אזוי איז קען נישט זיין עס זאל זיין א מועד און נישט זיין קיין מועד, אוודאי איז ער א מועד, נאר וואס איז וואס איז די שאלה, אלא לאו הידוס והתיז, מען רעדט פון צרורות, הידוס והתיז ובהא קמיפלגי, מר סבר אינו מועד, וואס מיינט עס, וואס מיינט ער ווען ער זאגט אינו מועד, כולי עלמא מודים צרורות צאלט חצי נזק. און וואס זאגט ער ווען ער זאגט אז ער איז א מועד? איז ווער דאס איז א מועד מיינט ער צאלט מן העליה, דאס מיינט ער זאגט אינו מועד ווייל איך קוק אים אן ווי א תם און ער צאלט מגופו. יא, מיר נישט אזוי, הידוס קען זיכער נישט מיינען הידוס, מוז מען זאגן עס מיינט הידוס והתיז, ווייל ביי הידוס איז זיכער א מועד, הידוס והתיז איז צרורות, נו, וואס איז די שאלה צו צרורות איז א מועד אדער נישט? ס'איז זיכער נישט קיין שאלה, ווייל צרורות איז א result פון רגל וואס איז כאורחיה. און וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז צו איך קוק עס אן ווי מועד וואס איז מועד צאלט אייביג מן העליה, אדער צו איך קוק אן ווי א תם וואס תם צאלט מגופו. ובהא קמיפלגי, מר סבר אינו מועד כתבו מגופו משלם, מר סבר מועד כתבו מעליה משלם. אזוי וויל די גמרא זאגן, זאגט די גמרא ניין, לא בפלוגתא דסומכוס ורבנן קמיפלגי. איך האב אנשטאט צו איינזעצן אזוי ווי דו ווילסט, כ'קען זיין אזוי ווי איך וויל. איך וועל זאגן איך בלייב ווייטער מיט מיין שאלה, אז איך ווייס נישט אויב צרורות צאלט מן העליה אדער מגופו, און די צוויי ברייתות דינגען זיך וואס די דין פון צרורות איז. איינער האלט אז צרורות צאלט אייביג חצי נזק, וועגן דעם זאגט ער אינו מועד, און דאס איז די חכמים, און די אנדערע האלט ווי סומכוס, וואס זאגט אז ס'איז יא א מועד, ווייל ער האלט יעדע צרורות איז צאלט נזק שלם, און ממילא עס האט נישט מיט אונזער שאלה גארנישט. יא ווייל אונז די גאנץ דין צרורות איז א מחלוקת רבנן און סומכוס אויב מען צאלט חצי נזק אדער נישט. תא שמע, הכלב שנטל חררה והלך לגדיש ואכל החררה והדליק הגדיש. Okay? Okay. מען דארף וועיטן forty five minutes פאר די פאר די ברייתא. לאמיר לאמיר focus ן דא. וואס איז די מעשה? די מעשה איז אמאל מ'פלעגט באקן ברויט אין מיטשען אין ארץ ישראל, איך גענומען די חברה אויף א hike אין ארץ ישראל, איז מ'האט עס אזוי געטון, ס'איז מורא'דיג. קיצור, מ'דארף אמאל אדורכטון ווי אזוי די אידן האבן געבאקן מצות און ארויסגעקומען פון מצרים, על פי פשט. Okay? אויף די אקסלען. Okay, די וועגן דעם האב איך מדגיש געווען על פי פשט. על פי פשט ווי אזוי האבן די אידן געבאקן מצות? מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, זיי האבן נישט געהאט קיין ovens, מ'איז דא ערגעץ אין די middle of nowhere. איז ס'איז דא א וועג און ס'איז דא געוויסע Bedouins וואס ס'איז נישט דא א וועג פון קאכן באקן מיט א סאדזש אויב איינער ווייסט וואס דאס איז, אבער פשוט'ע אידן האבן נישט געהאט קיין סאדזש אויך נישט. על כל פנים, ס'איז א מורא'דיגע זאך. וואס מ'טוט איז, מאכסט א פייער, גייסט אמאל א hike מיט דיינע קינדער טו עס, מורא'דיג. און ס' taste delicious אויכעט. מאך א שטיקל bonfire, נעם twigs א bunch זאכן, מאך א פייער אויף די ערד. האסט א גוטע געזונטע פייער אויף די ערד, איז די ערד ווערט קאכעדיג הייס, שטופ אוועק די פייער, מאך אזא פיתה, אזא פיתה אזוי, לייג עס אראפ אויף די אויף די הייסע ערד, לייג צוריק ארויף די די פייער אויף די אויף די דאס, בערך צוויי מינוט, ס'איז די די most delicious פיתה וואס דו גייסט אמאל האבן אין דיין לעבן. דאס איז אפווישן פון די שטויב, ס'איז האקל שטויב, ס'איז 100% געבאקן, ס'איז גוט, אזוי האט מען געבאקן מצות אינדרויסן מצרים, דאס איז מצות, מצות איז און מ'לייגט עס ארויף אויף די charcoal, אויף די אויף די אויף די פייער, אויף די ערד, אויף די הייסע ערד, לייגסט ארויף די פייער אויף דעם, ס'איז מורא'דיג, איך האב עס געטון, איך האב עס געגעסן, ס'איז מורא'דיג. על כל פנים, איז דא, איז איז געקומען דא א הונט, און דער הונט האט גענומען א חררה, א חררה איז אזא פריש געבאקענע פיתה, און דער חררה האט נאך געהאט אויף זיך געוויסע charcoal אויף דעם, געוויסע ברענעדיגע situations, איז ער האט עס גענומען און ער עסט, ער עסט די פרישע ברויט, און ער שלעפט עס, ער לויפט, און as he's going, איז אראפגעפאלן א א שטיקל פון די פייער אויף יענעמס גדיש, אויף יענעמס תבואה, ס'האט פארברענט יענעמס תבואה. So ער האט גענומען, ער איז אין יענעמס פעלד, יענער האלט אינמיטן דארט באקן ברויט, איז מיין הונט איז אריין אין יענעמס פעלד, איז דא האט ער געגעסן זיין חררה און ער האט פארברענט זיין גדיש. זאגט די גמרא אז אזוי, אויף די חררה צאלט ער נזק שלם ווייל ס'איז שן, און אויף די גדיש צאלט ער חצי נזק אלס צרורות. אזוי שטייט אין די משנה. יא, לאמיר זעהן דעם הכלב שנטל חררה, דאס איז א חררה, והלך לגדיש ואכל החררה והדליק הגדיש. ער האט געגעסן די חררה און עס האט אונטערגעצינדן די גדיש, על החררה משלם נזק שלם, על הגדיש משלם חצי נזק. מאי טעמא למה משום דהוה ליה צרורות, אוודאי פארוואס צאלט מען חצי נזק אויף די גדיש ווייל עס איז צרורות, פשוט. יא, ותנא עלה ס'דא א ברייתא וואס זאגט משלם חצי נזק מגופו. אה! וואס איז אונזער שאלה? אויב צרורות צאלט חצי נזק דאס ווייסט מען ניט. צאלט ער חצי נזק מגופו אדער צאלט ער מן העליה? האב איך דא א משנה וואס די משנה זאגט אז מען צאלט חצי נזק. איז דא א ברייתא אויף די משנה וואס זאגט אז מען צאלט חצי נזק מגופו. זייער beautiful. פארוואס צאלט מען חצי נזק אין די משנה אלץ צרורות? צרורות צאלט חצי נזק מגופו. זאג מיר פארוואס only so simple? ווייל רבי אלעזר זאגט דארט אז מען צאלט נזק שלם אויף די גדיש. יא, אונז האבן געשמועסט אז אויף די גדיש צאלט מען חצי נזק אלס צרורות, ווייל דאס איז א indirect היזק. די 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 הונט האט געדראפט א א א charcoal און דאס האט צונטערגעטון, דאס איז classic צרורות. איז דארט זעסטו מען צאלט מגופו, אבער רבי אלעזר זאגט מען צאלט נזק שלם. איז זאגט די גמרא אזוי, קען מען נישט דא רעדן יעצט פון צרורות, ווייל I'm sorry, קען מען, קען נישט זיין דא אז מען רעדט פון צרורות, ווייל צרורות, ווייל ס'איז נישט דא אזא זאך, לאמיר זען, לאמיר זען, איך בין confused, איין מינוט, לאמיר זען, זאגט די גמרא, ותנא עלה מגופו ותסברא, לרבי אלעזר נזק שלם, רבי אלעזר זאגט מען צאלט נזק שלם. איז מגופו מי אשכחן? ס'איז דא אמאל אזא זאך אז מ'זאל צאלן נזק שלם מגופו? נישט דא אין כל התורה כולה מ'זאל צאלן נזק שלם מגופו. ס'איז יא דא, כ'וועל דיר באלד זאגן, אבער למעשה איז נישט דא. און די נישט דא אזא זאך מ'זאל צאלן נזק שלם מגופו. איז קענסט נישט איינזעצן דא אז מ'זאל רעדן פון צרורות, ווייל אויב מ'רעדט דא פון צרורות איז עט אויסקומען אז די תנא קמא עט האלטן אז I'm sorry עט אויסקומען אז רבי אלעזר עט האלטן מ'צאלן נזק שלם מגופו, דאס קען נישט זיין. און ממילא אויב איך האב נזק שלם מגופו מוז דא זיין א צווייטע מעשה. וואס איז די מעשה? אלא מ'רעדט נישט פון צרורות בכלל, מ'רעדט דא שנים בהא גחלת. די הונט האט דא געמאכט א שינוי. ער האט, לאמיר זאגן די הונט האט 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 נישט, ס'איז נישט, basically וואס ער זאגט איז מ'צאלט נישט דא חוץ, דא נישט געשען קיין שום צרורות. די הונט האט אויפגעהויבן די גחלת מיט די מויל, און ער האט עס געטראגן און געלייגט אויף די גדיש. Okay? ער האט געטון צוויי זאכן. ער האט געגעסן א חררה, און ער האט אויכעט גענומען פייער, וואס דאס איז דאס איז אין קרן, ווייל א הונט עסט נישט קיין פייער, און ממילא אויף דעם צאלט מען נישט קיין, דאס איז קרן דארף מען צאלן נאר חצי נזק. פשוט. קרן צאלט חצי נזק. יעדע מאל א בהמה טוט עפעס משונה, צאלט מען חצי נזק. סאו די גמרא איז זייער גוט, די מחלוקת דא איז אז מען רעדט דא בחצר הניזק, און אונז האבן א אנדערע מחלוקת פון רב טרפון און די חכמים אויב קרן בחצר הניזק צאלט נזק שלם אדער חצי נזק, און ממילא וואס איז אונזער מעשה דא? פארגעס פון צרורות, א הונט איז געקומען און געגעסן פייער און ארויפגעלייגט די פייער אויף מיין גדיש, אויף יענעמס גדיש, בחצר הניזק. איז יעצט אזוי, פשוט צאלט ער חצי נזק מגופו, ווייל ס'איז א תם, א תם צאלט חצי נזק מגופו אויף קרן. אבער רב טרפון האלט בחצר הניזק, אונז האבן שוין געזען באריכות גדולה, האבן מיר שוין געזען אז רב טרפון זאגט אז בחצר הניזק צאלט מען נזק שלם, איז דאס איז די מחלוקת. זאגט די גמרא, שנים בהא גחלת, רבי אלעזר סבר לה כרב טרפון דאמר משנה קרן בחצר הניזק נזק שלם משלם. און finished. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט אמת. ולא היא. מאי טעמא מוקמת לה כרב טרפון? פארוואס זאגט די גמרא ניין לאז אפ. פארוואס מוזטו עס איינזעצן דא ווי רב טרפון און איינזעצן פאר קרן? בעצם אונז וויל מען דאס נישט איינזעצן ווי קרן, ווייל מ'רעדט נישט פון קרן דא, מ'רעדט פון רגל, מ'רעדט פון צרורות. פארוואס זעצטו דאס דא איין ביי קרן? ווייל דו האסט א פראבלעם מיט רב אלעזר אז דו קענסט נישט האבן א case ווי רב אלעזר וועט זאגן מ'צאלט נזק שלם ביי מגופו. זאגט עס דא א פאטענט. מאי טעמא איז מויש דקרב טרפון משום נזק שלם. רבי אלעזר סבר כסומכוס דאמר צרורות משום נזק שלם משלם. יעצט פארשטיי איך שוין פארוואס ער דינגט זיך און ער זאגט מ'צאלט נזק שלם. איי פארוואס צאלט מען מגופו איז דא שיטת רבי יהודה. רבי יהודה האלט אז א תם ווערט א מועד, יא? לאמיר גיין. א תם צאלט חצי נזק. א תם צאלט חצי נזק, ס'נאך פאריפאר. א תם צאלט חצי נזק. יא? א תם צאלט חצי נזק. מגופו. יעצט ער האט מזיק געווען דריי מאל, צאלט ער נזק שלם און א עליה. רבי יהודה האלט די ערשטע פופציג פראצענט צאלט מען אייביג מגופו. מורא'דיג אינטערעסאנט. רבי יהודה האלט אז אפילו א מועד צאלט הונדערט פראצענט מיט א עליה, די ערשטע פופציג פראצענט גייט אייביג בלייבן א תם. ערשטע פופציג פראצענט גייט זיין מגופו, די צווייטע פופציג פראצענט איז מיט א עליה. Usually גייט עס אייביג אויסארבעטן אויף ער וועט נאך דארפן צאלן די גאנצע זאך. ער גייט צאלן די גאנצע זאך, אבער רבי יהודה האלט אז לאמיר זאגן חצי אז די בהמה איז נישט ווערט חצי נזק. איז די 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 חצי גייסטו נאר קענען נעמען מגופו. פופציג פראצענט קענסטו נאר נעמען מגופו. אויב די גופו איז נישט ווערט פופציג פראצענט קענסטו נאר נעמען seventy five פראצענט פון די total. און ממילא רבי אלעזר האלט אזוי. וואס איז געווען די מעשה דא? דא איז דא צרורות. אויב איז דא דא צרורות, נארמאלע צרורות. און מיט צרורות צאלט מען לויט סומכוס נזק שלם, אז וועגן דעם האלט רבי אלעזר מען צאלט נזק שלם. אבער ער האלט אז מען צאלט מגופו ווייל די ער האלט אז די ערשטע פופציג פראצענט קען מען אייביג צאלן מגופו. ווייל ער האלט ווי רבי יהודה. און רבי יהודה האלט אז די ערשטע פופציג פראצענט צאלט מען מגופו. זאג מיר, דו רעדסט נישט צו די זאך. רבי יהודה זאגט אז מען צאלט די ערשטע פופציג פראצענט מגופו, ווען א תם ווערט א מועד, זאג איך אז יעצט צאלט ער הונדערט פראצענט, די ערשטע פופציג פראצענט בלייבט אייביג א תם. אבער שן ורגל וואס זענען א מועד מתחילתו, קומט נישט אריין קיין, איז נישט דא ביי אים קיין קאנצעפט פון מגופו דא. ווי קומט דא אריין מגופו? דו ווילסט מיך זאגן אז די סיבה וואס ער זאגט מגופו, ער רעדט נישט די גאנצע זאך מגופו, פופציג פראצענט צאלט ער מגופו ווייל ער גייט ווי רבי יהודה. זאג מיר ווען זאגט רבי יהודה אז מ'זאגט מגופו ווען א תם איז געווארן א מועד, נעכטן האט ער געצאלט פופציג פראצענט מגופו, היינט צאלט ער הונדערט פראצענט מן העליה. זאגט רבי יהודה אז די ערשטע פופציג צאלט ער אייביג מגופו. זאגט ער דאס העלפט נאר ביי א תם וואס איז געווארן א מועד, אבער שן ורגל, אש, אדם המזיק, חברה וואס ביי זיי נישט דא קיין קאנצעפט בכלל פון תם, ס'איז נישט דא ביי זיי בכלל די קאנצעפט פון מגופו, איז ביי זיי צאלט מען אייביג מן העליה. איז זאגט די גמרא ולא היא, מאי טעמא אמר רבי דארף משום נזק שלם, נו, רבי אלעזר האלט ער צאלט נזק שלם ווי סומכוס, דא מיט צרורות נזק שלם נישט האלט, און די סיבה וואס ער האלט מגופו איז סבור כרבי יהודה דאמר עצת תמות במקום העמדת אז א בהמה בלייבט אייביג א תם, וכי קתני מגופו עצת תמות, ווען זאגט רבי אלעזר אז מען צאלט מגופו ער רעדט פון די חלק פון די תם. אמר ליה רב סמא בריה דרב אשי לרבינא, אימר דשמעת ליה דרבי יהודה בתם ונעשה מועד, ומועד מתחילתו מי אמר. זאגט די גמרא, אלא כי קאמר רבי אלעזר נזק שלם כגון דאייעד, ובהא קמיפלגי, אז בעצם, מיר לערנען נאך צוויי שורות, בעצם אז אז ער זאגט אזוי, צרורות צאלט חצי נזק, וואס איז אויב א בהמה האט געמאכט צרורות דריי מאל, קען איז פאסט צו מאכן א מועד פאר צרורות? יעצט איך וואלט געזאגט ניין, ווייל צרורות איז נישט קיין תם און נישט קיין קרן, איז כאורחיה, איז ווי קומט דא אריין א מאכן א מועד? די סיבה וואס ער צאלט חצי נזק איז נישט ווייל ער איז א תם וואס טוט זאכן funny, ס'איז ווייל ס'דא א גזירת הלכה למשה מסיני. אבער על כל פנים, די גמרא וויל מאכן פון דעם א מחלוקת. רבי אלעזר האלט אז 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 מ'קען אז ער קען ווערן א מועד, און ממילא, בקיצור די מחלוקת איז רבי אלעזר און די חכמים און די משנה דארט איז אוודאי רעדט מען פון צרורות. די חכמים האלטן דו קענסט מאכן הונדערט מאל צרורות דו בלייבסט ווייטער א תם. און רבי אלעזר האלט אז דו ווערסט א מועד. און וואס וועט מען רעדן דא פון? איז זאל מען זען, כי קאמר רבי אלעזר נזק שלם כגון דאייעד ובהא קמיפלגי. מעשה ויש הודאה לצרורות ומעשה ואין הודאה לצרורות. זאג מיר אלא הא דבעי רבא יש הודאה לצרורות אין הודאה לצרורות. okay, איך וויל נישט, מען גייט דארפן יאגן, מען וועט נישט קענען מסביר זיין נארמאל, מען דארף דא בלייבן stuck. איז על כל פנים, לאמיר זען ווי אונז זעמיר געבליבן, אז די גמרא וויל איינזעצן די משנה, די גמרא וויל נישט קיין solution יעצט אויף חצי נזק צרורות, אויב מען צאלט מגופו אדער נישט. די גמרא וויל זאגן אז פון די משנה דארט זעה איך וואס איז דא דארט א מחלוקת ר' אלעזר און די חכמים אויב מען צאלט חצי נזק אויב מען צאלט חצי נזק מגופו אויב מען צאלט נזק שלם מגופו רעדט מען פון צרורות און מען רעדט אז די בהמה האט עס געטון דריי מאל און לויט די חכמים צאלט מען חצי נזק מגופו לויט ר' אלעזר צאלט מען נזק שלם מגופו ווייל ער האלט אז די בהמה איז יעצט געווארן א מועד אבער פארוואס צאלט מען נאך מגופו? פארוואס צאלט מען נאך מגופו? יא. ווייל ס'איז געווען okay, מיר מאכן דאס מארגן. מיר בלייבן דא, מארגן וועט קומען, מארגן מען דארף אנהייבן seven o'clock sharp. יעדן טאג דארף מען seven o'clock.